Kevangji 2024 aningkan MP kilik ahut J I Kathar aphan pahaivek nangji aphan Duarbagori APHLC asong pen kachiningri. KARAA kechengsi amahang kethek arni katalon. Paklongkam Cherop Tokbi arong amekar Karlitang Pritom Singnar aphan kechengsi angdeng chikimo ponji. Nangli kekan ning hangpik ma? Nangli kan thekser ma? Jongsi kalang pulo tangte kekanji aphan chesik-iknon. Karbi Anglong Moms Dancing Star Season 4 lapen Kids Dancing Star Season 2 pei lapen osomar atum aphan kekan kachepate online audition padoponbomlo. Mathari, registration anam sika isi ta pinangne mate akejoi pen. Bangso online audition kepadopon lake Phre niphai 15 pen 28 arni an. Tangte, varsai keme cho-endunra paderdepin pen chesikra, kanra, kekan a-video che-record ra official WhatsApp number 88374 60187 lapen 6000566839 kalite 8822198772 along non amat lo-ikphitnon. Lapen ning chibi-iktha, kekan arjan kenep abang arpan mate landscape mode nangji. Lapen alun kedingnei seta minute 2 kalite kethinei seta minute 1 ra achitim anke do nangji. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini birta angton pen arjupon-iktha. Karbi Anglong lapen Dima Hasao district hini aphan kachingthur theklongledetlo. Lasi non kevangji 2024 aningkan MP kilik ahut mesen a-candidate aphan pahaiponsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao district hini aphan mesen asai amo paklemponji aphan le pahaiponvek nang pusi Duarbagori APHLC atum pen pherangke amei along pen ningjepon. Lasonsi Duarbagori constituency angkang Vosaru Rongpi arong Robin Rongpi ahem along Duarbagori APHLC abitung atum pen pherangke amei kangni. Pherangke amei kangnipon along kachetongdun lake Duarbagori constituency APHLC chunbang Robin Rongpi, Duarbagori constituency APHLC bidisar Yup Tokbi, dunmeiphu Rodason Rongpi, Women Wings ameiphi Hunali Terangpi lapen ke Duarbagori constituency APHLC klembangphu klembangphi atum chetongdun. Non aphong MP kilik ahut abangke J I Kathar aphan le pahaiponlonang pusi pherangke amei along ningjepon. Non kevangji MP kilik ahut ke mesen a-candidate si ingvai nangji pu. Lasi mesen a-candidate pulo tangte koson a-candidate aphansi mesen a-candidate puji ma? Laso alamthe kadokave Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphanta itum klardak pen pachiniji pusi pini press meet hanglo. Lasi mesen a-candidate pulo tangte kedamtang sitame ilitum along keklem kedam je council along punon lapen la parliament along punon, assembly along punon, keja jepinlang abang laphan nelitum chini ingtungduk. Athe la kedamtang atum an ke nelitum theklonglo, MP seta bang kethom an non an Karbi Anglong candidate klanglo. Pen klemlo, lahai atum bang kethom keklem kedam. Nelitum chokchepin pudamde, bonta latum ta klemlo, damlo. Bonta anuttin MP ma candidate alangtum akemang thekjam. Lasi nelitum thekdam longlo, je non kevangji ahut ke APHLC a-candidate Sir J I Kathar alangli ke inut kedamtang seme MP arpu dengponlonglepinlang. Lasi alangli keklem kedam hala bang kethom MP kekhitang atum pen alam lapen akam akacheprek nelitum thekdamlo. Lasi alangli akamatha ke lahenlo, je Songbidhan along ketok ke koson aron ma, halaso aron ateng pen alangli keklemji aphansi Karbi Anglong arat mate NC Hills arat la kadokave aphan tame than mum bomlo. Athema kedamtang apor pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat apharman bangkethom aphan pahai pon-etlo. Lasi thangnat kachingthur angthek amatsi ave. Kedoji kalisi aphi ong chilut onglo. Lasi non aphong abangke akimi abangphu mate J I Kathar aphan le pahai ponvek lonang pusi kachiningri padopon. Toidun pen pahaidunte lahai akam pachun unji pusi nelitum ningthe. Lasi la kadokave opposition party de, APHLC pen bat dera party aphan an tame nelitum ahin pen chiningri. Non aphong ke alangliphan le ilitum toidunlo pulo tangte ilitum kadokave ilitum akemang lapen ilitum along aron kedo ason an tame ilitum si chiphem phulongpo lapen ilitum si longpo. News report, Karbi Anglong Live. Phaikuni achiklo niphai 13 arni KARAA Lumbajong Constituency Committee pen kechengsi aphong song kepahache arni ketalon ponji abaha Karbi Recho akengri along banta bohot pen bidi sore kacharjudam. Labangso rong along rong asarthe atum keklem kepachun pon nangji asai pulote Rongker Rong-op, Rong Anglong amen anparta Langkhe amen thekpame nangkok. La-anchot kalisi alangli rong amekar adon aphai ko-an ma kedo along Hemphu Vosangtar kelang abangke thek-ikvek nangji binong. Vosangtar kelang asai abangke langdam pamelo pulote kethek abang aling aphan le ketoi-ik nangji lapu aron ke kali. Vosangtar kelang pulote nangli kedodun arong asarthe atum pensi arkli phejo pon nangji binong. Labangso aron non kethurmi a-ove kimi atum penta kecharlidun akenangsot binong. Rong rup kepaklarji abeha arnam arni aphan kachepameji arpu pulote rong asarthe atum ik henlo. Laso apotsi rong asar atum aphan manpeng padam padi pon un-e puta akesar sar atum pen kachethan pon alam ilitum arjudun longlonglo. Akesar sar atum pen kipu alam. Habe pinpo aphan padam padi un bonta rong asar aphan tongsekot pen padam pon un-e tang. Rong asarthe atum aphan keso ke-un-e lam pholok lun pholok pen chenglok kithi kejang apor ahut ta rong asarthe ave te thangnat asai pachun pon un-e. Laso apotsi rong asarthe aphan manpeng kipi nangli tengne ikdetri. Kaprek kaprek hamphang asonsi pini arni rong asar atum penta Karbi Anglong Rong Asar Amei 2015 aningkan Jangmipo niphai 5 arni KARAA pu asong nangpahachelo. Alanglitum asong pen non kevangji Phaikuni achiklo niphai 13 arni Lumbajong Constituency Committee pen kechengsi aphong song mahang kethek arni lapen ningkan isek amei kepadoponji abirta longpon. Adim lake Jutang Achatai Diphu Taralangso Longmirjeng Achatai along. Labangso aputhak Hanthu Mehek asar atum pen Ronghang Rongbong Rong Arak atum along an paledam iksi bidi sore aputhak Karbi Recho Kengri along an KARAA Lumbajong Constituency Committee atum paledamlo. KARAA asong atum pen kemangpon ason kopipi asonlo. Labangso alamthe lapuson henlo. Alanglitum asong pen Arnam Pharo Kengri along paledamsi banta bohot alang arak pen manpeng pajirdam iksi non kevangji Phaikuni achiklo niphai 13 arni KARAA Lumbajong Constituency Committee song amahang kepahache arni nangchetongdun nangji pusi KARAA atum pen choningri tekanglo. Labangso arni athepi kedengpon ikji alamthe lake jasemet Rongker Rong-op aputhak. Labangso Rongker aputhak KARAA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoningri alo kepajirponji aputhak lapuson henlo. Number one abang nelitum halaso ahut dak nelitum ho east pen west asap-o isi hini jutang kachetongte do. Lasi isi abang le la Adam asar jutang asap-o kachetongte do nelitum si pachetongponji pusi nelitum mathalo. Rongker Rong-op. Non ta sorkar pen pathik pen rong asar atum klemjam. Hini dokok. Kisuman ke January 5 tarik klemdet do, pen February 5 tarik klemdet do. Kalang. Lasi halaso arni nelitum recho aphan ta member piji. Lapen lapu council aphan ta memorandum piji isivet duni bang. Isivet tarik Rongker, isivet ni. Netum kematha abang ke lalo ya, January 5 tarik abang ke Than Rongker pusi irpo, lapen February 5 tarik abang ke netum pen kachingvai abang ke Havar Rongker pusi irponpo, ya lo. Oh, February abang ke. Mane kheti apor muna, kheti aphan si matha dam muna lasi, February 5 tarik abang ke netum halatum dak council sabha ning oidunde, Havar Rongker pu inak pusi netum le, pudunpo, ya lo. Oi, oi. La Ahok Rongker abang ke arikoi. Oh, arikoi. Tarik 5. Tarik 5. Aphrang mane pathekdet apot, pu la lasi pu pu ta ning oidundelo, bang pathekdundelo apot. Si netum matha abang lason si. Holiday ke pira pen ma la? Holiday ke pira pu pu hoda. Oh, pa ko manang ko. Lasi laso aphuthak pen netum council aphan memorandum chupini. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Kevangji Phre achiklo niphai 29 Bhomkuru arni karlitang Pritom Singnar aphan kachikimo kechengsi aphan man ponpo. Bangso karli arni kachikimo ahut chepho chero pen kedanglok karlitang Pritom Singnar ajirpo ajirpi atum do-an setame kachetongdunpetji aphansi ahem asor atum pen kachopha padopon. Karlitang Pritom Singnar bangso pirthe pen kedamtang 2022 aningkan Phre niphai 28 arnisi bangso pirthe pen chevoijuilo. Karlitang Pritom Singnar kedamtang aningkan bike pen kedambom ahut ihum atruck pen kapatong ajoksi apran damjuilo. Karlitang Pritom Singnar Langchitung LP School alongsi ingdeng 1 pen ingdeng 5 an charlidunlo. Aphi ingdeng 6 pen ingdeng 10 an abangke Paklongkam High School along charlidunsi bangso school along pensi matric asatlang chepa-undunlo. Bangso aphi ingdeng 11 pen 12 anke Dokmoka Higher Secondary School alongsi charlidunlo. Alangli ingdeng 12 charlibom apor ahut kopai kelangno pen ajok lapuson akesung pen chetongsi bangso pirthe pen chevoi nangkoklo. Lasi alangli karjong chomrong me kedodunlong mesenji aphan alangli bangso pirthe pen kache-o ningkan isi kechok kachikimo arni donrap chepho chero jirpo jirpi atum anta kachetongdunpetji aphansi karlitang Pritom Singnar apo Bidya Sing Singnar, apai Phudang Teronpi lapen abong Mindarson Singnar, angjir Bochilin Singnarpi atum pen kachiningri padopon. Alangli rong lake Paklongkam Cherop Tokbi arong. Pini nelitum labangso nanglitum a-channel hoi pen la aluhi aputhak nangparjupilo, nangpachethangpi tha pu nang-ihumri apot lasi chorolo nanglitum aphan. Lasi nelitum aso la kedamtang kan 22, Phre achiklo 28 Bhomta arni, labangso arni la Dokmoka hithi along accident lo truck patongphit labangso aputhak Cherop Tokbi arong, Paklongkam, karlitang amen lake late Pritom Singnar. Ningkan isi kechok, pini non nangleji Bhomkuru arni lo, lasi kadokave donrap jirpi jirpo lapente a-oso ajirpi jirpo kedo-an atum sitame la Bhomkuru arni abangke nangpachetong un-etji aphansi nelitum chopha ponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Neli hem aso isu labangso adavai. Neli hem india koke isu lang pino, ajar ajar adavai, doktor ata lang lo mata ikom ini la kan thera da. News along theklonglo, Amar Jivan pu labangso adavai theklong pen nanglitum aphan pul pulusi adavai neli along an vanlo lapen neli endunlo. Itum pen nangthek dalo alangli kachini kachurot la kadokave an kombomlo. Klardak pen kachiniji aphan 6555265568 along humri iknon. Phre achiklo niphai 27 arni adap apor malom Bokajan Sub Division angkang lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Dilaujan Saprasing Terang arong amekar Bali Tokbi achor Bristina Ingtipi kedamtang hithi rui aphrang pen kopi koson pen lone hem pen barjui amat pini arni anta hem cheleledet. Labangso ajok achor adon arap atum penang an kachiri pon padolo. Bonsitame konat kopi koson tong kedokok lone thangnat abirta ta longponpedetlo. Bangso ajok achor asomar adon arap atum kamatha kesung thektik asonsi dokoklo. Lasi komane jongsi ketheklong lapen kachini abang do pulo tangte ahem asor atum aphan lapen adon arap atum aphan kepachiniji aphansi kachiningri padoponlo. La neli hem sor kedam, tu morbar arni pen damji, non anta hem chevangve. Lasi nasi doma neli chelong ne thedetlo, lasi hem nahok le do tame hem chevang, neli ta osomar ta chelana thekthelo. Ke neli ta neli kam si dam puma, osomar aphan si chelang puma, neli bangsi non abangke bidi judet ajalo, ke hem si chelang puma, hem ne chedam ta, kaike mai mekri anap, ai, nasi kedo ma chevang nangpo, pen ako vang pen ta ajat ta nangpipilo, nangphan ta vang rarang, neli ta osomar ta chelang un-elo, nangle ave pute pirthe neli ta kedoji sungkrungpo. Halapu ahem asor Bali Tokbi abang sitame hem kachelelerek abangpi Bristina Ingtipi aphan nahok le do dam pusitame puthot hem nangkachirui thu pen ahem arit achor alok asomar adon arap atum pen kai ason ning karong pen kedo thu rapet longji aphan kachiningri pon padolo. Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame neli chiningrilo. Lapu neli men ke Omphu Lekthepi. La non kekatjui achor abang ke lake neli korpo lo. Si la neli korpo piso abang kedamtang tarik abang neli chipure khedetlo. Sita arni abang ke Durga Puja aphrang aphrang morbar arni pini pen an ke hopta isi ra ni khomne dolo. Apotsi nahok pen sitame la neli korpo achor amen abang ke Bristina Ingtipi, lahei Bristina Ingtipi aphan ladak arbung arphe nangpacheleji aphansi kadokave rat aphan sitame neli chiningrilo. Lasi nahok pen sitame nanglevek nangpo, kachebohong kachingchek pu ta ave, nelitum puriar hoi pen sitame kangchek kipu ma kitam pu ta ave. Oh, apotsi adon arap hem ne damnon, puriar korte muti along pen ne damnon, majirpo jirpi along pen ne damnon sitame arbung abang nangchelevek nangpo, osomar bikrai lang, osomar manghu ong pen ke nelitum sitame arleng kethe an ta thang alam ta ave, apot api pu aphan ta jinso do. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.